Hacı. Ha. Ya Ee, bir dakika baba. Bana bir dakika, bir dakika. Polis tamam mı? Polis zêdetir in. Jiyan azadî. Jiyan, azadî. Thank you. Kimse ses yok. Yere nege başa. Gelê Kurd yek e. Gelê Kurd yek e. Kurdistan yek welat e. Rojava Rojhilat e. Kurdistan yek welat e. Kurdistan ne? Gelê Kurd yek welat e. Nayê giran e naçe nayê. Navî camî. Ya alayım. Acele ne geçiyor? Nasıl geçiyor? İşte Baş. Ignoriert sie und zeigt unsere lauter. Und alle, die kein Fleisch haben, unsere Freundinnen und Freunde aus der Öffentlichkeit, gerne unterbrechen. Kurdî wan duruşma bavêjin. Yanî bila dengê me bi hev re yek derkeve. Her kes ez je yê piştî piştî duruşmeyê cuda nabêjin. Bi hev re em gelekî duruşma bêjin. Yek e, yek e, yek e! Gelê Kurd yek e. Ho, internationale Solidarität. Hoch. Ez yine ma. Çaxê sloganek dû ez reger Ne ez yine ve bûme ya Almanya dince zînê bûme. Ava ale bezesa gaflas Kurdistan. Ava dijî hoch internationale Solidarität. Zahmet e ya. Bazında dengi forta hoşte ben her dengi geçit lohan. Dengi forta hoşte Sen Berxwedan serhildan jiyane hey hey berxwedan jiyane serhildan jiyane. Çima müzika me girtin? Serhildan jiyane hey hey berxwedan jiyane serhildan jiyane. Evet, evet. Şey söyle. Yayın, yayın, yayın yapana kadar bir eleman onu içeriye gönderdik. Durch Staub und Schmerz ist ein Kampf ums Überleben. Doch in den Augen bleibt noch Licht, weil sie niemals aufgeben. Heimat ist mehr als ein Haus, es ist Liebe. Ja, hey. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! هي مش مش واحد. هم حفا شو هم عندك ببدم براتي ولا Krankenhäuser konnten ihren Betrieb nicht mehr aufrechterhalten. Die Offensive weitet sich aus auf ganz Rojava. Es handelt sich um einen koordinierten Angriff auf das gesamte Gebiet der Selbstverwaltung. Es werden Berast bêje. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Şerê mirovahiyê. Liebe Freundinnen und Freunde, wir müssen noch mal durchsagen. Bitte achtet darauf, keine Tamam. Au. Yayına bu 83. Ya madem sonra. Evet abi. Ya. Ho, pri, internazionale solidarité. Ho, pri, internazionale solidarität. Çok kötü. Wala min Aslında ablam da getirecektik ha. Önler de öyle. Ew berdanê Colanî gelsin. Free Kurdistan! Free Free Rojava! Free Free Kobane! Free Free Kobane! Free Free Kobane! Free Free Kobane! Free Free Haseke! Free Free Haseke! Free Free Haseke! Free Free Haseke! Free Free Afrin! Free Free Afrin! Free Free Afrin! Free Free Afrin! Yeka yeka yeka! Gelê Kurd yek e. Gelê Kurd yek e! Kurdistan yek welat e. Kurdistan yek welat e! Bijî berxwedana Rojava! Carek. Hallo. Şöyle bir acı. Gider ay gider. Böyle peşe. Hadi hele bir. Şehit namirin. Şehit namirin. Şehit namirin. Şehit namirin. Şehit Ho, hi, internationale Solidarität. Naxwe, zawje böyle. Jiyan, Azadî! Jin, Jiyan, Azadî! Ser geçe ev meşe geçe rast. Xwe alî gidê. Bijî berxwedana YPG! Bijî berxwedana YPG! Bijî berxwedana YPG! Bijî berxwedana YPG! Bijî berxwedana Kobanê! Bijî berxwedana Kobanê! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Na li deng ji pêş werî. Kam? Erê, ya her pêş her paş. Ala min nayê li gom bikevin. Na na wisa. Wisa çêw. Deng bilezîne. Hildîne. Berxwedan jiyan. Heya ser jiyan. Berxwedan jiyan. Xwîna şehîdan. Şehit namirin! Şehit namirin! Şehit namirin! Ne yazın? Kes nebe Kurdun mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibin qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibê qet nakevê ala Kurdan. Berxwedana Kobanê. Jin, jiyan, azadî. Internationale Solidarität. Ho, I, Internationale Solidarität. Hoch die Internationale! Jin, Jiyan, Azadî! Jin, Jiyan, Azadî! Jin, jiyan, azadî! Es sind Familien mit kleinen Kindern fliehen, weil die islamistischen Truppen des Übergangsregimes keine Ordnung machen. Elektriği şu an kırıldı valla. Bunu içeceğini sigara içeceksin. Thema Leute tun. Thema nizanim. Kurdistan! Kurdistan! Bu kadar mı? Adana Rojava. Berxwedana Rojava. Berxwedana Rojava. Gelê Kurd yekem! Gelê Kurd yekem! Yeke yeke yeke. Gelê Kurd yeke. Kadar mı? Cevap ya. Kefa koy bir de. Kurdistan. Free Free Rojava! Free Free Rojava! Wenn die Regierung weiterhin mit Millionen diese Straftäter, diese Islamisten, die sich Übergangsregierung nennen, unterstützt, dann werden wir umso lauter dagegen stehen. Es liegt in unserer Hand, wie wir leben. Es liegt in unserer Hand, wen wir weitermachen lassen. Die EU hat kein Recht, diesen Massaker zu führen, weil sie Fehler sind. Und dann etwas von Frauenrechten und Demokratie zu nehmen. Yaka yaka yaka, gelê Kurd yaka. Yaka yaka, gelê Kurd yaka. Gelê Kurd yaka. Yaka yaka yaka, Rojava Rojhelata Kurdistan yek welat e. Rojava Rojhelata Kurdistan yek welat e. Rojava Rojhelata Rojava Rojhelata Kurdistan yek welat e. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojhelat. Bijî berxwedana Rojhelat. Thank you.